Yuk, baik. Ini caranya kalau Taiwan baik. Ini tepuk punggung supaya dahaknya bisa hilang, dahaknya bisa luntur. Ini dahaknya tidak bisa keluar, bisa keluar, mengeluarkan dahak. Namanya tepuk punggung, memakai ini alatnya. Tepuk punggung. Tepuk punggung supaya dahaknya bisa hilang. Meredakan dahak, meredakan batuk dan dahak. Alatnya memakai ini. Tepuk punggung. Meredakan dahak, menghilangkan dahak, menghilangkan batuk, dahak. Ini punggungnya harus ditepuk-tepuk. Ini pasien stroke, kepalanya dibedah 2 kali. Ini namanya tepuk punggung. Kalau di sini baik. Ya capek loh begini. Begini pun capek lah. 20 menit. Namanya tepuk punggung. Meredakan dahak, menghilangkan dahak. Dahaknya bisa keluar ikut berak. Gitu loh, kalau ditepuk-tepuk sini. Dahak yang tidak bisa keluar melalui berak. Jadi harus ditepuk punggung. Ini pasien stroke total. Namanya tepuk punggung. Kalau orang di Indonesia disayang-sayang, ndak boleh sampai diginiin. Kalau orang sini justru dokter suruh giniin. Ini mengeluarkan dahak lewat berak. Dia batuk, dahaknya tidak bisa keluar. Ini dahaknya tidak bisa dikeluarkan, jadi disedot dahak juga tidak bisa keluar. Ini harus ditepuk punggung begini.
Jadi harus tepuk punggung, dahaknya bisa keluar bersama berak, batuknya bisa reda. Tuh. Tepuk punggung, mengeluarkan dahak, meredakan batuk. Memakai ini alatnya guys, ini memakai alat ini. Tepuk punggung. Lamanya 20 menit guys.